Kilul satu kami haw sa, ayza u niyazu' nu mita, kakilukilul satu isaw tuni u kalalikidan a demiad nu mita. Uyni satu u 民進黨 nu Kalingkuay isaw milikuay tu kinciw nu mita, ci Kulas Yutaka. Sa ciniza satu kami haw sa miteka tu isaw, tayza kahacecay nu malalikiday tu a niyazu' isaw. Izay han sa hini sa ciniza a mitengil isaw tu kamu isaw nu niyazu'ay sa. Kiyu tayza tu ciniza mangalep isaw tayza itini i Fuliyay, ya tiya tizaay i 六石淡山 hananay, ci Halaay hananay a niyazu' kami haw sa, cacay a mihcaan nakacacay ku nikalalikid. Izay han sa i tawya sa malima tu isaw tasa sa isaw ku niyazu'. Sa kiyu ini katukuhan tu tuni a demiad kami haw sa kanca isaw, tayza isaw tu nanengngan isaw kuni u niyazu'ay. Hini sa, mahinihini ku kalima sa nika caay kapawan kami a miki'elul tu naculilan nu babalaki sa. Mahicaay na azihaw ita. Han azihaw ta itini Fuli ya ci Halaay hananay a niyazu' yu, 79 a demiad isaw sa. Uza a demiad u cacay a mihcaan nakacacay a demiad nu mita tu mahicaay u kalalikidan isaw. Katuuday a binawlan kami haw sa malacecay itiza i niyazu'. Dawaca ku pilisi nuheni a patudud tu nababalaki. Izaw ku kamu nu niyazu'ay. Ya ci Halaay hananay a niyazu' kami haw sa, nu itiniay itini Talampu hananay a niyazu' kami tawyaay nanengngan babalaki sa. Izay han sa pay mihcaan kami haw sa kanca tayza itiza sa kami. A izaw isaw ku pilisin itiza patudud tu nababalaki hananay. Ayza mainsiang isaw nina libung sa kiyu. Uza satu niyazu'ay a kapah namin kami haw sa isaicel na sa ku balucu' nuheni isaw. A mikilul tu nababalaki ya hini a kawaw i tawya katukuh ayza. 今年可能還是因為有疫情的關係，今年的年輕人比較少一點，大概有少一半有。希望青年都能夠回來，像我們的上一輩，他們都還做得動的時候，可以利用這個時間，由他們帶著青年做，然後青年就可以趁機學習。 黑安部落的話，因為是我們打蘭部的舊址，所以它算是我們很原始的一個地方。那老人家呢，其實還是比較喜歡最原始的時代，所以變成說我們一律性，我們都不想要暫停，就是還是希望保留這黑安部落的豐年祭。 U zuma satu kami haw sa ayza u milihizaay miliku tu kinciw nu misaPangcahay nu mita ci Kulas Yusutaka. Sa i tawya kami haw sa tayza satu ciniza itini i ci Halaay hananay a niyazu', milihiza isaw tina kalalikid a demiad. Itiza aca a mitengil isaw tu niha nu niyazu'ay. Ayawen hu ku nu kapulungan tiya, talalikulen ku nu tekeday. Cacay kisu ku mahelekay nga'ay tu, aka kanen ku hilateng. U kapulungan ku ayaw mihilateng tiya. Masatadaw ku tayal nu matayalay. 作為原住民的小孩，原住民的問題我們很了解。其實我們看到很多很多的問題，如果可以大家一起來解決，大家生活更好，那這個是我們最想看到的。我們一定要原住民族大家都好。 Hang ayza a mihca kami haw sa, caay tu pakatukuhan pangkiw a mihca kami haw sa, pisingkiwan tu nu mita isaw. Ayza kami haw sa u milikuay namin sa tayza namin itini i kaluniyazu' isaw, milihiza tu kalalikid. Sa mitengil aca tu ni u kamu nu niyazu'ay. Sa malingatu tu isaw namin. Masasuazih ku heni sa iza tu isaw ku pipasaicelang nu balucu' nuheni anu azihan nu mita. Ci Imi ku sakamuway.